почина на ютре на 11 годзин спред спортскей гали у змаганю за швидки обробок швинского меса, правеня и єдзеня колбасох, топеня шкваркох и вашаром месарских продуктох, як и продуктох других ремеселнїкох и богатим полудзенком, а на нєдзелю змаганьом за найлєпшу суху сримску колбасу, богату вечеру и другим, а грац будзе оркестра Зоруле зоз Нового Саду.